á grænum hól við stóra eik. Stubbar ætla að bregða á leik. Einn. Einn. Tveir. Tveir. Þrír. Þrír. Fjórir. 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 Stubbarni. Tinky-winky, dipsy, la-la, la-la, pó, pó, stubbarnir, stubbarnir, segja halló, halló, tinky-winky, dipsy, la-la, pó, stubbarnir, stubbarnir, stórt og knús. Hvað varð eiginlega af stubbunum? Dag einn í stubbalandi sat Pó stillt við borðið. Pó situr stillt við borðið. Lallila, lallila, lallila. Oh. Halló. Halló, Lalla. Halló, Pó. Lalla bað Pó að líta eftir boltanum sínum meðan Lalla fór út fyrir. Pó, viltu líta ekki boltanum meðan Lalla fer út fyrir? Já, já. Húrra! Gjörðu svo vel. Boltin var uppáhalds leikvang Löllu. Já, boltin er uppáhalds leikvangina Löllu. Bless, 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 Lalla. Bless, bless. Pó hafði auga með boltanum. Hello. Tinky-winky bað Pó að líta eftir töskunni sinni á meðan hann fór út fyrir. Ætla Pó að líta eftir töskunni fyrir Tinky-winky? Taskan var uppáhalds hlutur Tinky-winky. Gess svo vel. Bless, bless, Pó. Bless, bless, Tinky Winky. Bless, bless. Bless, bless. Pó hafði auga með töskunni og boltanum. Hello.
Ætlar Pó að líta eftir hattinum að Stipsi? Já. Já. Hatturinn var uppáhaldshluturinn hans Stipsi. Uppáhaldshlutur Stipsi. Bless, bless. Bless, bless. Bless, bless. Bless, bless. Pó hafði auga með hattinum, töskunni og boltanum. Og Pó söng lítið lag um alla uppáhaldshlutina. Balti, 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 balti. Taska, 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 taska. Hattur, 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 hattur. Það var einhver að koma til baka. Einhver að koma til baka. Hver er að koma til baka, Pó? Einhver að koma til baka. Halló. Halló. Tinky Winky. Hey. Pó lét Tinky Winky fá uppáhaldshlutin sinn. Gerðu svo vel. Pó, er hatturinn uppáhaldshlutur Tinky Winky? Hver er uppáhaldshlutur Tinky Winky? Taska, taska, já. Taska. Gerðu svo vel. Takk, Pó. Bless, bless. Bless, bless. Einhver var að koma til baka. Einhver að koma til baka. Hver er að koma til baka, Pó? Halló. Halló, Pó. Stipsi. Halló, Pó. Og Pó lét Stipsi fá sinn uppáhaldshlut. Gerðu svo vel. Pó, er boltinn uppáhaldshluturinn hans Stipsi? Hver er uppáhaldshlutur Stipsi? Hattur, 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 hattur. Gerðu svo vel. Takk fyrir, Pó. Bless, bless. Einhver var að koma til baka. Einhver að koma til baka. Hver er að koma til baka, Pó? Hver koma til baka? Halló. Halló. Lala. Pó. Og Pó lét Löllu fá sinn uppáhaldshlut. Er boltinn uppáhaldshluturinn hennar Löllu? Já. Auðvitað er hann það. Já.
Stubbarnir elska sína uppáhaldshluti og stubbarnir elska líka hvern annan mjög mikið. Tinky Winky. Tipsy. Lala. Þetta er hún Jóna. Þetta er Kristín. Hann heitir Kári. My name is Kevin. Come and see us. Við skulum sjá skuggana þeirra. Það er bjartur dagur. We're making shadows. Þau eru að gera skugga. Þeim finnst gaman að gera þetta. Þau eru undirbúið allt. Og byrja nú alla að fá sér sæti. Og nú ætla þau að búið til skuggasýningu. I'll show you how to make shadows. Are you ready? All right. Getið hvað þetta er? Tíst, tíst, tíst. Þetta er fugl. Og hvað eru þau að gera núna? Up and down. Snake. No. That's a game. It lives in the water. Eru þetta krókódílar? Það er ekki grænt. It's grey. Það er svart og hvít. It's grey and black and white. Og þú var vitlaust hjá mér aftur. Upp og niður. Hvalir. Einmi, þetta eru hvalir. Þetta er hvalur. Og hvað eru þau að gera núna? Það var heima upp í skýjunum. En þegar nóttin kemur, þá felur það sig á bak við skýin. Tunglið. Nei, það er ekki tunglið, því það fer eitthvað annað. Stjarna. Stjarna, stjarna, skín á mig. Mér þykir ósköp vænt þig. Like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Nú á Kára að gera. Hvað er hann að gera? I'm gonna get now. What's hanging in the what's this? Hanging in the tree. Það er eitthvað sem hangir upp í tré. A monkey. Hún heldur að það sé api. Það er könguló sem hangir í trénu og er að leita að laufum og mat. A real spider.
in a tree, hiding in a tree, looking for some food and leaves. Dinosaur. Þarna koma risaeðlur. That's a tiny, two dinosaurs. Þarna eru hendur. Bless, bless. Bless, bless. Bless. Oh. Aftur, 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 aftur. Hello. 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 Þetta er Kamilla. Og þetta er hún Jóna. Þetta er Kristín. Hann heitir Kári. Við skulum sjá skuggana þeirra. Það er bjartur dagur. Þau eru að gera skugga. Þeim finnst gaman að gera þetta. Þau eru undirbúið allt. Og byrja nú alla að fá sér sæti. Og nú ætla þau að búa til skuggasýningu. I'll show you how to make shadows. Are you ready? All right. Getið hvað þetta er? Tíst, tíst, tíst. Þetta er fugl. Og hvað eru þau að gera núna? Up and down. Snake. No. Yes, okay. It lives in the water. The crocodile. Er þetta krókodíla? Það er ekki grænt. It's grey. Það er svart og hvít. It's grey and black and white. Og þú var vitlaust hjá mér aftur. Upp og niður. Hvalir. Einmitt, þetta eru hvalir. Þetta er hvalur. Og hvað eru þau að gera núna? Það var heima upp í skýjunum. En þegar nóttin kemur, þá felur það sig á baku skýjum. Tunglið. Nei, það er ekki tunglið, því það fer eitthvað annað. Stjarna. Stjarna, stjarna, skín á mig. Mér þykir ósköp vænt þig. Like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Nú á Kára að gera. Hvað er hann að gera? I'm gonna guess now. What's hanging in the, what's this? Hanging in the tree. Það er eitthvað sem hangir upp í tré. A monkey. Hún heldur að það sé api. Það er könguló sem hangir í trénu og er að leita að laufum og mat. A real spider. In a tree, hiding in a tree, looking for some food and leaves. Dinosaur. Þarna koma risaeðlur. That's a tiny, two dinosaurs. Þarna eru hendur. Bless, bless. Thank you.
Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Ó, nei, nei. Bless, Tengi Vingi. Bless, bless. Bless, bless, Dipsy. Bless, bless. Bless, bless, Lala. Bless, bless. Bless, bless, Po. Bless, bless. Boo. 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 Nei. Nei. Bless, Tengi Vingi. Bless, bless. Bless, bless, Dipsy. Bless, bless. Bless, bless, Lala. Bless, bless. Bless, bless, Po. Bless, bless. Syngjum öll við sólarlag. Stubbar kveðja nú í dag. Bless, bless. Bless, bless. Bless, bless.